Bonjour à tous, on est sur Piment TV et on est dans l'émission Clip pou zot cette semaine avec quelqu'un que vous connaissez bien puisque souvent elle est avec nous ici même sur Piment TV, elle habite à Sainte-Marie, elle s'appelle Emilia. Et bonjour Emilia. Bonjour Jean-Claude. Ça va bien ? Ça va. Hein, ou la fé la rout dopi Sainte-Marie ? Ah oui. An plis, anfin, lavé la pli, mé sinon sa va. Ouais, mé dan l'Est, na touzour in ti pé la pli. Touzour in ti pé la pli, sirtou sa nou lé an se moman. Ouais, ouais, ouais. Épi sé la périod osi, la. Oui, é i paré ke la pli i tonm 3 zour avan le plin é tousa, lé vré sa, alor ? Ben, mi antann moun i di. Moin mèm, mi la zamé koni, hein. Sé in pé lé zistoir dé, koman dir sa, gramoun lontan. Gramoun lontan. Kan té plant dan bann shan laba, té rogard touzour la lune. I di, kosa i plant desou la tèr, kosa i plant desi. Ouais. Voilà, é an fonksion de sa, té koné kan la pli sa tonbé. Oui. Hein, anou, konm la, nou gard télé. Oui, nou gard la télé. Hein, nou gard la météo. La météo. Voilà. Ben voilà. Lé pa toultan vré. Oui, konm ou di, lé pa toultan vré. Ouais, ouais. Défoi lé vré, défoi lé pa vré. Fé avèk, hein. Alor, si ou lé la avèk nou zordi, sé pou in klip pou zot, sétadir ke ou lé vni avèk dé troi morso, hein, dé troi morso de jan zénéralman ke ou yèm bien, hein, oui, ke ou koné, oubien ou koné in ti pé pli loin, mé défoi ou koné pa zot, mé ou yèm bien zot morso. Ben oui, hein, sé dé zartis konm moin mèm. Voilà, exactement. É pi fé plézir azot osi, hein. Bien sûr. É nou va fini apré a la fin avèk out morso Une vie gâchée. Oui, Une vie gâchée. Voilà, é nou va parl in ti pé talèr osi dé projé k'ou néna aktièlman, é avèk le proshin klip ki sort bientôt. Mé bon, nou nora lokazion d'an reparlé talèr. Alor, zordi, ou la vni avèk le promié klip, sé koi ? Mon promié klip, sé In vi gashé. Oui. Lé vot. É la mienne. Lé vot. Mé la, avèk le promié ke i pas la, Aurélie. Aurélie. Ouais. Hein, Aurélie, sa, sé in ti madam Saint-Joseph laba, sa, lot koté. Ah oui, i shant bien osi, sa, la, oui, èl bien osi, èl na bien lé mo, sa i fo. É du kou, ben, kan mi rogard sa, bon, mi pans in pé osi, voilà, ouais, ouais, dé shoz de la vi. Kan ou alé dan son klip Doudou, parske sé sa k'ou la shoizi, hein. Oui, Doudou, oui. Néna in karaktèr osi, sèt fi-la, non ? Ah oui, sèt fi-la i bouz sa. Hein. Ah oui, é pi mi yèm bien, anfin, pa moin tousèl, hein, mi pans ke tout lé pèrsone i yèm bien shak shanson. Ouais, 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 hein. É ou savé ke Aurélie lavé in sèr jumèl ? Oui, ma la vi pasé lé dé ansanm, oui. Oui, ma la vi, ouais, mé banna la fé in ti big up in zour shé nou, la, a la télé. Si, ma la vi, ma té dovan la télé. É donk, ben, nou la apri ke li lavé in sèr jumèl. Li té kashèt son sèr jumèl. Apré, la, li la mèt in ti pé o gran zour, son zour. Non, mé li té konmsa, mé té zamé vi. Hein ? Voilà. Une surprise, ben, sé bien, hein. Sé in surpriz. Ben, sak i fodré, sé ke la proshèn foi, la, li fé in klip, alé avèk sa sèr jumèl. Oh, oui, sa sré bien. Tous les deux ensemble, oui. Lé dé abiyé parèy é tousa. Parèy, voilà, lé dé sèr jumèl, sé bien. Ouais, hein. Aurélie, épi le morso Doudou. Doudou. Hein ? Alor, se morso Doudou la, sa fé parti de sé promié klip, sa, sé dé promié morso ke li la sorti, hein, parske apré, li la sort d'ot apré, hein, mé Doudou, sété in dé promié ankor, sa. É aktièlman, Aurélie la sorti pa mal de morso. La sorti in morso osi ke zot i pé voir sur YouTube, in morso ousa sé moin ki zoué avèk èl a la gitar, é sé èl ki shant. Épi apré, son dézièm klip ki lé sorti dèrnièrman, la. Mé sé pa sèl-la k'ou shoizi, sé Doudou. Sé Doudou. Hein, Doudou. Poukoi Doudou ? Parske... Ben, parske néna dé bon mo dedan, hein, k'èl i di. Épi, ben voilà, sé in problèm in pé de tout le moun osi, mi pans, parske, ben, sur la tèr, ou koné, ou lé pa sin non pli, hein, néna bonpé de shoz, mé kan i di la pi lamour dan la kaz, ben voilà. Ah, i fo alé. I fo alé. Fo tourn la paz. Tourn la paz. I fo alé. Sé pou sa, alor, dakor. Alor, ben, ékout, Richard lé pré laba, nou mèt le morso Aurélie. Aurélie, oui. Doudou. Épi apré, ben, nou revien tout de suit apré, hein. É Aurélie ékri avèk in O apostrof R E L Y. Hein, pou tout le moun i vé alé rogard lé morso de Aurélie sur Internet, par égzanp, parske zot nora bo tap Aurélie normal, i arivra rarman, é i fo fé O apostrof R E L Y. Mi an profit pou dir Aurélie ke moin, a shak foi, kan èl i anvoy amoin dé ti mésaz sur Facebook, mi ékri touzour lot fason. Ah bon ? Parske pou moin, mi trouv, mi sé pa, mi mèt pa zamé le O apostrof. Le O. Ah, dakor, alor. Lot manièr d'ékrir Aurélie. Dakor. Mé apré, ma sanzé, èl i di, inkièt pa. Ah, li ékout, ah oui, ah. Bon. É nou osi, nou ékout ali avèk le morso Doudou. Ok. Doudou, di amoin poukoué ou lé dan la kaz. Doudou, lo lamour lé an plin oraz. Doudou, èske nout listoir vid sa fé nofraz ? Doudou, di amoin si domin fo alé. Doudou, di amoin dan la vérité. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Nou dé ou dan la kaz, la pou viv a koté san partaz. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, i vo myé nou tourn la paz. Doudou, tout bann moman nou la pasé. Doudou, malgré le tan poura pa oublié. Doudou, di amoin vréman si fo viv shakinn son koté. Doudou, si na pi rien pou konstrui. Doudou, alon éséy gard lé méyèr souvnir. Doudou, si na pi lamour, mi kroi i vo myé parti. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Nou dé ou dan la kaz, la pou viv a koté san partaz. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, i vo myé nou tourn la paz. Parl amoin, ésplik amoin, poukosa tousala la arivé. Mi gingn pi kontinié, moin lé fatigé ploré. Parl amoin, koz èk moin, mèm si mi èm atoué. Olié kas divizé, si fo séparé, moin lé pré pou aksèpté. Parl amoin, ésplik amoin, poukosa tousala la arivé. Mi gingn pi kontinié, moin lé fatigé ploré. Parl amoin, koz èk moin, mèm si mi èm atoué. Olié kas divizé, si fo séparé, moin lé pré pou aksèpté. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Nou dé ou dan la kaz, la pou viv a koté san partaz. Nou lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, di amoin, moin la pou pèrd kouraz. Lamour dan la kaz, tou lé zour la pou vir an kanaz. Si na pi lamour dan la kaz, i vo myé nou tourn la paz. Ében, nou rovoila apré le morso Doudou, Aurélie, hein. Oui. É ou na dot zartis konmsa ke ou èm bien ? Ah, mi èm bien parske lé zartis, sé vré, zot i rakont aou dé shoz ke vréman, défoi, sé dé vré osi. Konm la, du kou, na Jean-Pierre Boyer osi, oui, in artis osi ke, anfin, mi lé fan de li, hein, dopi lontan. É konm zordi mi début dan la shanson, bin, mi lé kontan de rotrouv ali zordi, mèm ke nou la pankor trouvé, mé mi voi ali pasé a la télé. Du kou, mi èm bien osi sa shanson la, le dernié la, Les gens qui souffrent. Oui, oui, oui. Parske, bin, défoi, néna dé jan ki soufr a lintérièr, mé zot i fé pa voir. Konpran ? Ah ouais. Sé ke pèrsone i koné pa. Zot na touzour le gran sourir, zot lé touzour bien avèk lé jan, mé a lintérièr de zot, zot i soufr. Dakor. Mé mi voi osi, sé mon ka, parske moin, moin lavé touzour le sourir, moin té bien avèk tout le moun. É mon travay ke mi fé, lé pa fasil, mé moin lété touzour bien, moin lété touzour bien, touzour korèk. Kan akèy du moun, voilà, i gard pa kosa la pasé avan, voilà, apré, le problèm, ou na le mèm sourir, hein. Le problèm, sé ke ou lès dèrièr é apré, kan ou ariv shé ou, le problèm i rotourn. Mé du kou, dan mon boulo, la, moin lété strik, moin té bien, moin lavé mon sourir, moin té bien, moin té yèm tout le moun, bin. Ah ouais. É lé jan i di, apré, lé jan, kan i dékouv, apré, i di, bin, nou té atandé pa, si ou lavé kékshoz konmsa, la, té kashé, mé fé avèk, hein. Ouais, ouais, ouais. É lé jan i di sur Jean-Pierre Boyer avèk son dernié klip ki lé sorti na pa lontan la, hein, na mèm pa in moi, hein. Lé jan ki souf, ke le morso lé trist, hein. Sé, à mon avis, l'un des morceaux le plus tristes ke Jean-Pierre la sorti, hein. É se morso-la, kan mèm, i dat dopi kèlk zané, Kèlk zané, sa. É li lavé di amoin ke li lavé fé sa pou son papa, mé osi pou son frèr, hein, ki lété andikapé, hein, avèk in aksidan trazik, hein. Voilà. Parske, ou koné, shakinn son ti problèm dan la vi. Mé kan mi ékout la shanson, vréman, mi préfèr pa tro ékouté osi défoi, parske, ben, i fé mal. Oui, exactement. Bon, ben, ékout, nou gard sa tout de suite, Jean-Pierre Boyer, Lé jan ki souf. Ok. Lé jan ki souf son sourian an aparans, ils font semblant. Au fond du cœur vit la douleur qui les ronge sans pudeur. Les gens qui souffrent ne pleurent pas, ne montrent pas toute leur souffrance. Ils ont besoin de réconfort. Bien souvent, avant la mort. Donnons-leur un peu d'amour, donnons-leur un peu d'amitié. Ce qu'on a dans le cœur, partageons notre bonheur. Donnons-leur un peu d'amour, donnons-leur un peu d'amitié. Ce qu'on a dans le cœur, partageons notre bonheur. Les gens qui souffrent n'ont qu'un visage, soudain surgissent comme un mirage. L'envie de vivre pour oublier cette souffrance meurtrière. Les gens qui souffrent ont le courage de résister pour faire face à l'humanité. Il faut tendre la main à ceux qui en ont besoin. Donnons-leur un peu d'amour, donnons-leur un peu d'amitié. Ce qu'on a dans le cœur, partageons notre bonheur. Donnons-leur un peu d'amour, donnons-leur un peu d'amitié. Ce qu'on a dans le cœur, partageons notre bonheur. Donnons-leur un peu d'amour, donnons-leur un peu d'amitié. Ce qu'on a dans le cœur, partageons notre bonheur. Donnons-leur un peu d'amour, donnons-leur un peu d'amitié. Ce qu'on a dans le cœur, Partageons notre bonheur. Donnons-leur un peu d'amour, donnons-leur un peu d'amitié. Ce qu'on a dans le cœur, partageons notre bonheur. Ében, nou rovoila, nou rovoila, in. Alor, apré Jean-Pierre Boyer, Jean-Pierre Boyer dan Lwès, li abit laba Sin-Zil, la, in. Mi sort in ti pé ousa mi sort, moin, mi lé né laba osi, moin. Sin-Zil osi. Si, moin lé né Sin-Zil-dé-Bin. Apré, moin la grandi, bin, kan moin la kit Sin-Zil-dé-Bin, moin té ankor pti, moin la ariv sur Sin-Dni, moin lavé 2 an. É apré, du kou, mon papa lé vni abit a la Montagn, bin, moin la grandi laba. Dakor, alor, in. É domaz, ou la pa mont in ti pé pli o de Sin-Pol. Dan lé o de Sin-Pol, laba, néna in landroi ki apèl Korbèy. Korbèy, mé in ti pé, sa sé David Louisin i abit Korbèy laba. Korbèy, oui, David Louisin. Mé si nou pran Korbèy, épi nou romont in pé laba, néna in landroi i apèl Ravine Daniel. Sa la, mi koné pa. In ti pé pli o. É laba, Ravine Daniel, néna tout in famiy ki abit laba. Famiy Ligdamis. Ah, èl i abit laba osi, alor ? Ah bin oui. In, néna bonpé d'moun i abit laba. Tout bann Ligdamis i abit laba. Bin, mi koné aèl konmsa, nou anvoy anou dé ti mésaz osi, mi fé aèl in koukou osi, parske, bin voilà, mi èm aèl bien, èl na bien dé mo, sa i fo osi. Sa shanson lé tré zoli osi, mi ador osi. É du kou, mi éspèr in zour rotrouv azot sur sèn, mi koné pa kèl zour, kèl dat, mé mi pans in zour nou va rotrouv anou. Sophie Ligdamis, in. Oui, la shanson Mon Aimé. Mon Aimé. Ouais, lé ékri lot koté laba, Mon Aimé. Voilà, sé sa. É Sophie, ou koné ali bien sur Facebook. Si, nou koné anou, voilà, nou anvoy anou dé ti mésaz, voilà, nou parl, mèm ke nou pankor vi anou de pré, koi, mé voilà, nou na dé kontak. Dakor, alor, in. Konm koi ke Facebook i réini pa mal de jan, in. Oui, sé la-dsi ke ou voi tout le moun, koi, ou fé la konésans, épi, bin voilà, si kèlkin i vé èt ami avèk ou, bin voilà, i demann aou, apré, ou vien ami avèk. Voilà, voilà, voilà. É donk, na bonpé d'artis konmsa k'ou la koni via Facebook, in. Ah oui, dopi ke mi shant la, an se moman, mi pans ke bien, mi lé bien antouré. Bien antouré. Ah oui, mi lé bien antouré. Ouais, ouais, ouais. Ke, voilà, anfin, mi fé azot vréman in gro koukou, tout lé zartis ke vréman mi voi azot, jenn, moin jenn, i pé èt dan mon az, mé voilà, mi di azot bone kontinuasion. I fo pa bès lé bra parske la mizik lé pa fasil non pli, mé i fo alé. Dakor, alor, in. Mé ou bès pa lé bra, ou kontinié ankor, in. Ah, moin non, in, mi pans ke ma plas lé la, in. In, oui. Dakor, alor, in. Alor, Sophie Ligdamis avèk son morso Mon Aimé, sé in shanson d'amour, in. Ah oui, sé in shanson d'amour, sa. A mon avi, li la di ékri sa pou son mari. Pou son mari, sirtou. Bin, kan ou i èm, in, sé sa, in, ou i èm out mari, ou fé in bèl shanson d'amour su li. In, in, dakor. Poukoi pa ? In, é apré, na dan le klip, mi pans ke sé vréman, sa doi èt sa fiy ou in trik konmsa, ou son jann ki tourn a l'intérieur du clip osi, mi pans ke oui, pétèt, in. In, avèk dé bèl zimaz fé par in bon galant. Sé in bèl fanm osi, èl lé bien. Ah oui, kan nou voi sur Facebook, la, ah oui, èl lé tré zoli. Ouais, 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 ouais. An tou ka, li lé bien makiyé souvan. Ah oui, èl i èm bien, èl lé bien. Li sort pa si èl lé pa makiyé, ah oui. Bin, si èl lé in pé konm moin, bon, voilà, in. Konm sa nou dizé talèr, ke néna dé fanm lé zoli, mé ki aranz pa zot ditou. Oui, néna dé sèrtin i lès azot in ti pé alé, mé mon Dié, pétèt sé pa, pétèt la fason osi. Koné pa. Ah bon ? An tou ka, Sophie Ligdamis, li lès pa li alé. Ah non, sé in bèl fanm. Li lé touzour kokèt, konm on diré. Ah oui, tré zoli, touzour bien. É pi sé in tré bèl fanm osi, in. Ah oui, èl lé bien. Èl lé bien. Fo dir lé shoz konm i lé. Nou ékout Sophie Ligdamis. Ok. Mé bon, avèk le morso Mon Aimé. Mon doudou, mon aimé, mets moi anbras à toi. Mon doudou, mon aimé, mon petit cœur adoré. Alor, talèr, nou la parl de Ravine Daniel, in ti pé pli o, dan lé O de Saint-Paul, é apré, an désandan in ti pé, mèm pa 5 minit ou 10 minit an voitir konmsa, nou atéri a koté de Corbeil. É Corbeil, la, ou koné bien laba, Corbeil. Oui, Corbeil, mi koné in ti pé parske, konm mon papa, li sort de Saint-Gilles-des-Hauts osi, mon momon Saint-Gilles-des-Bains. É mon papa Saint-Gilles-des-Hauts, anfin, mi koné osi in pé osi de se koté-la, mé néna in shantèr osi ki sort laba, David Louisin. Oui, oui. Corbeil osi, parske li osi, an fin de kont, li koné in ti pé la fami osi laba. É mon momon la fé sa konésans osi. Kan li lé vni shé moin, momon la di, bin, li koné bien la fami de David Louisin. Dakor, alor. É David, ou koné ali bien parske ou la travay in pé avèk li, parske li lété a lorizin de bann promié morso. Oui, sé kèlkin de bien, David. É le promié klip osi. Oui, sé li mèm la oriyant amoin vèr la pèrsone. Dakor, alor, hein. É lanrozistreman, ou la fé laba osi ? Si, lanrozistreman avèk li mèm, si. Dakor. Konbien morso ou la anrozistré avèk David ? Bin la, pou linstan, néna In vi gashé. Oui. La, néna le Kaf Adoré. Oui. É apré, néna lot, L'homme qui m'a aimé. Oui. Apré, néna La vie continue. É apré, néna Mariage brisé. Dakor. É tousa pou fé in album. Pou fé in album de sink tit. Sink tit proshènman, lé an kour. Lé an kour, mi pans bien, sera pétèt konm in kado Noèl. Ah bon ? Donk, Noèl, i tard pa tro, hein, i rès 4, 5 moi, gran maksimom, 4 moi, hein. Mi éséy, hein, mi éséy, puiske déza lé shanson lé déza avèk David déza. Oui. É voilà, mi pans bien ke li lé antrin travay dési. Mé si tout va bien, mi éspèr pétèt pou Noèl, pétèt in ti pé apré Noèl. Mé anfin, li sera la, li pou èt la, li sera la. Li sera la. Li sera la. Ariv la, ariv domin, mé li sera la. Néna in dikton i di ke to ou tar, hein, li sera la. Bin, to ou tar, bien sir, li sera la. Mé David Louisin i shant in ot morso, i apèl pa konmsa, i apèl Lé tro tar. Lé tro tar, oui. Sa la osi, oui. Lé tro tar. Sé in tit bien, vréman. Lé bien osi, sa la. Ouais, ouais, ouais. Mé lé bien, son klip, tousa, mi ador, lé tré zoli osi. Hein. Touzour bann zistoir i tourn otour de lamour, otour de la séparasion. Oui. An fèt, sa, sé dé sizé ki revien touzour dan la mizik rényonèz, mé mi diré mèm dan la mizik du mond antié, hein, néna touzour dé sizé de lamour, hein, inn la kité, lot i resava, lot i revien, voilà, sé touzour konmsa, sé touzour konmsa. Défoi, ou pé pasé osi a koté kèlkin, ou antann son istoir, ou pé dir, ah bon, voilà, ou fé konmsi ou koné pa, ou travèrs in ti pé, ou trap in ti pé, sa avèk. Apré, ou sa i aranz ali. É tout bann morso la, i tourn otour de lamour osi ? Ah bin oui, La vie continue, par kont, non, parske, bin, i fo kontinié, i fo kontinié, i fo alé, koi, voilà. Voilà. Navé dé shoz té pa bon, bin, i fo kontinié. I fo alé, i fo pi rogard dèrièr. Mé apré, néna L'homme, mi pans ke L'homme qui m'a tant aimé ou L'homme qui m'a aimé, mi koné pi tro bien le tit. Bin, sa, i parl d'amour osi ladan. Dakor, alor. É apré, Le Kaf Adoré osi, par kont, sé lamour osi. Dakor, pa konfonn avèk Mon ti kaf ke talèr nou va fé avèk Misty, mé la, tout de suit, sé avèk David Louisin ke nou ékout la. É le morso i apèl Lé tro tar, oui. Lé tro tar, alor. Alor. Moin noré pansé nout lamour, oui, noré dir pou touzour. Rienk in fring konm ou, mon amour, sa i trouv pa tou lé zour. Sorti moin la antrin péyé, parske moin la kroi raté. Lé tro tar pou regrété. Moin té koné k'ou té tro jenn pou fé in vi a dé. Lalkol, la fèt, alé dansé, ou té pankor konèt kosa i lé. É moin, moin la voulu éséyé, donn aou in shans, mon lémé. Lé tro tar pou regrété. É si zordi moin la parti, sé parske lété pa in vi ke mi té viv èk ou dan la kaz la. Promé amoin ke si mi rovien, ou sra pi konmsa. Si zordi moin la parti, sé parske lété pa in vi ke mi té viv èk ou dan la kaz la. Promé amoin ke si mi rovien, ou sra pi konmsa. méshan, pourtan ou navé rienk 16 an. Moin noré voulu kouté, konpran, é moin, moin la fons tèt bésé, san pansé ke pou arivé, lé tro tar pou regrété. Moin noré pansé èk lo tan, k'ou noré shanj konportman, ke sak mi resan pou ou, sa la pou rann amoin fou. An plis nou na in zanfan, sa lé pa évidan, lé tro tar pou regrété. É si sorti moin la parti, sé parske lété pa anvi ke mi té viv èk ou dan la kaz la. Promé amoin ke si mi revien, ou sra pi konmsa. Si zordi moin la parti, sé parske lété pa anvi ke mi té viv èk ou dan la kaz la. Promé amoin ke si mi revien, ou sra pi konmsa. É voilà, lé pétèt tro tar pou David Louisin, mé pou nou, lé pa tro tar, parske lé ankor bonèr. É zordi, an tou ka, lé bonèr. Nou lé ankor bonèr, nou. Pou li, lé tro tar, mé nou lé ankor bonèr, hein, mé inkièt pa pou David, moin, hein. Inkièt pa pou li, li la, ou koné, li ékri in shanson dan 1 minit, la, lé bon, la. In instan, li ékri, li. Sé, a mon avi, sé l'un des personnages ke mi koné ki ékri le pli rapidman. Di amoin konmsa, Dali, in sijé, revien 1 èr d'tan pli tar, li fine fé in morso. Ah oui, parske, voilà, moin osi, par kont, mi ékri, mé vréman, mi sa pa lontan osi pou fé, hein. Ah bon ? Non, parske linspirasion i ariv, mèm ke mi dor le soir, bin, mi lèv, hein. Ouais, ouais. Zis ant nou, ou la pa de morso ditou ékri par David Louisin, hein, tout sé dé morso ke ou la ékri, hein ? Oui, sé moin ki la ékri. Sé ou la ékri. Le promié, sé David la ékri. Une vie gâchée ? Une vie gâchée, parske moin, moin la rakont ali listoir. Dakor, ok. É sé li la ékri, apré nou dé li la travay avèk, pi la fé laranjman ansanm. Nou dé li ansanm. Hein. Mé la, mi ékri. É apré, David, li voi in ti pé kosa i fo, machin. Mé moin, mi ékri plis, sé moin ki ékri. Voilà, hein. Ouais. É kom nou parl de David Louisin, parske nou vien de regard le morso, David lété osi l'instigatèr de, ou la pèrsone la mèt in ti pé anlèr pa mal d'artis isi, hein. Donk, bin, ah osi, bien sir. Ah oui, David la mèt bokou, hein. Mé nou néna in artis zordi ki fonksionn bien, ki marsh bien, é ke tout le moun èm bien parske li néna in bèl voi, hein, li apèl Misty. Hein ? Ah oui, Misty, ah, sa. É Misty la fé sé débi osi avèk David Louisin. Ah, la fé sa osi avèk David Louisin. La komans avèk lot. Mé Misty osi, mi fé in gro koukou parske li lé vni shanté shé moin osi. Le jour de mon anniversaire, parèy ke Émilie Ivara. Mé èl la shant omoin troi ou kat shanson, mé lété bien, la, Vilin Manièr, tousa. Tout la dansé, lété bien, mé apré, on diré, bin, Misty la parti, bin, ma la ratrap tout sak lété dèrièr, mi koné pa. Lavé le group Ansanm Zot la pasé, Émilie Ivara la pasé, apré Misty, mé kan banna la parti, on diré pou moin, mi sé pa. Ah. Sé moin ki lé vni dèrièr apré. Ah bon, sé ou la shanté apré ? Apré, sé moin ki shant. Ah, dakor, domaz, moin té pa la. Oui, domaz, ou té pa la. Mé pétèt i sra pou la proshèn foi. Lé bon. Ma di aou, inkièt pa, si tout va bien. Pa tro loin, la. Si, nou lé pré, la mèm, Sint-Mari, dé pa, la. Lé bon, fo pa oublié. Hein, hein. Ouais, ouais. Avèk Misty, in morso i apèl Mon ti kaf. Alor, le klip, mi pans, hein, mi doi pa tronp amoin, mé mi kroi ke sé osi David Louisin ki la fé se klip-la. Sété l'un des premiers clips, des premiers morceaux ke Misty lavé sorti. D'ayèr, mi kroi, omoin 4 an de sela, nou lavé fé déza se morso-la an live shé nou, dan lé studio, pa lé studio d'isi, mé lé zansien studio la ousa nou lété avan, avèk Kanal Austral. É nou lavé fé se morso-la osi. É sété in morso, on va dir ke sé pa le morso ke la fé, ke lé plis shanté par Misty, mé sété in dé promié morso ke la fé konèt Misty. Ah bon, bin, moin, mi koné pa si sé David Louisin, mé an tou ka, son ti shanson la, lé trè, trè zoli. Sé in shanson ki parl d'amour osi. É kom ou koné bien David, é bin, nou mèt Misty tout de suit avèk Mon ti kaf, hein, épi ou va voir dedan koman in ti pé lé not de David ki revien, hein. An tou ka, la mizik, laranjman, sa sé David, hein. Ok, sé bon. Mé bon, alé, a tout de suit, alor. Chéri, kan mi fèrm mé anou amoureux, anlasé tous les deux. Ouh, chéri, mi rèv de out bra séré kont toi. Mi vé dir aou, na tro lontan moin la atann, sé dan la vi moin té demann in zoli ti kaf bien aranzé. Ma trouv lam sèr, mi vé sitwé. Moin la touzour été gaté, èk in bouké flèr par paké. Dan out sourir néna lamour, dan out regar mi voi lo zour. Mi vé dir aou de ti mo dou, mi vé gard aou é anbras aou. Alé, mon kèr i rol atoué. Mi vé dir aou de ti mo dou, mi vé gard aou é anbras aou. Alé, mon ti kaf, mon lémé. Chéri, kan mi fèrm lé zié, mi voi anou amoureux, anlasé tous les deux. Chéri, mi rèv de out bra séré kont toi. Mi vé dir aou, oh, oh. Na tro lontan moin la atann, sé ke dan la vi moin té demann in zoli ti kaf bien aranzé. Ma trouv lam sèr, mi vé sitwé. Moin la touzour été gaté, èk in bouké flèr par paké. Dan out sourir néna lamour, dan out regar mi voi lo zour. Mi vé dir aou de ti mo dou, mi vé gard aou é anbras aou. Alé, mon kèr i rod atoué. Mi vé dir aou de ti mo dou, mi vé gard aou é anbras aou. Alé, mon ti kaf, mon lémé. Mi vé dir aou de ti mo dou, mi vé gard aou é anbras aou. Alé, mon kèr i rod atoué. Mi vé dir aou de ti mo dou, mi vé gard aou é anbras aou. Alé, mon ti kaf, mon lémé. Mi vé dir aou de ti mo dou, mi vé gard aou é anbras aou. Alé, mon kèr i rod atoué. Mi vé dir aou de ti mo dou, mi vé gard aou é anbras aou. Alé, mon ti kaf, mon lémé. Mi vé dir aou de ti mo dou. Alé, mon kèr i rod atoué. Mi vé dir aou de ti mo dou. Alé, mon ti kaf, mon lémé. Mi vé dir aou de ti mo dou, mi vé gard aou é anbras aou. Alé, mon kèr i rod atoué. Mi vé dir aou de ti mo dou, mi vé gard aou é anbras aou. Alé, mon ti kaf, mon lémé. Ében, nou voilà, nou aprosh a la fin de sèt émisyon. Oui. Clip pou zot, in. Clip pou zot, oui. Clip pou zot. Donk, sétadir ke ou la clip dé troi morso konmsa pou tout lé téléspèktatèr ki regard anou pou lé jan ki regard osi, voilà. Voilà. In, i fo dir ke na pa mal de jan ki regard anou sur Piment TV, in. Ah oui, la-dsi, oui, sirtou lémisyon de kuizine, Ah, sirtou lémisyon de kuizine. Ah, sa, lé jan i ador. É amoin, souvan, défoi, mi regard, mé kan zot i fé kui poison, la, mézami, ah, bezoin ti mèt dolo dan la boush. Ah, pa rienk poison. Ah, mé i èm poison, moin. Tout kalité manzé kréol i pé manzé, é pa solman isi a La Rényon, mé dan loséan Indien osi. Défoi, nou voyaz in ti pé, nou sa kuizine in ti pé ayèr dan loséan Indien. É sa, sé dé zémisyon ke lé jan i èm bien sa. Mé ou koné, Milia, kan ou mélanz la mizik, la kuizine, avèk tout sak lé la kiltir rényonèz, Bien sir. in, ében, sa i form in bon koktèl. Ouais, sirtou nout lil isi, sé vréman kékshoz ke na poin partou, sa, in. Ouais, ouais. Mi dizé ke i form in bon koktèl é ke ou boi a rasazié. In ? É nou, lé jan i ékout anou tou lé zour, pou la mizik, pou la kuizine, mé osi pou tout sak lé kiltirèl, Pou tout sak lé kui, in, ouais, avèk lémisyon Zigzag, par égzanp. Voilà, Zigzag osi, lé bien, ma fine regardé osi, lé bien osi. É pi osi, la, mi fé in ti koukou mésyé Bernard, la, ki kuizine avèk ou, la. Ah, Bernard Sidabarom. Oui, avèk sa fanm osi, la. Bernard Gou Kréol. Oui. Oui. Ben, li fé in kari poison, la, mi regard, yèr soir ankor, ma vi lémisyon. In, in. Bin, lété bien. Ma di, la proshèn foi, kan mi vien, soi mi ashèt le poison, apré mi di ali fé kui. Bin, Bernard, li, somon, li fé frit poison avan, li, in. Li fé frit tout, ma la rogardé aswar. Li fé frit tout, li, in. Oui. Bin, néna in pé d'moun i èm, néna in pé i èm pa, mé ou koné la kuizine kréol, in. Shakinn i fé sa son fason. Shakinn i fé a sa sos. Sé konm la mizik, sa, ou la fé in lis zordi, in playlist pou fé ékout anou. Voilà. Sé out shoi. Voilà. In, sé ou ki désid de sa. Voilà. Sé parske ou i èm sa. Parske mi èm sa. Voilà. Donk, la kuizine, sé parèy. Néna dé jan ki èm, le gou lé diféran. Bin oui. Voilà, voilà, voilà. Alor, Emilia, nou va finir avèk out klip, out dernié, out promié klip, aktièlman le dernié klip osi, puiske lot la pankor sorti. Oui. Nou na dé projé pou sortir le dezièm klip trè proshènman. I vé dir ke, oui, bientôt, mi pans, fin du moi. Fin du moi, oui, in, fin du moi, é sé, le tit, sé koi ? Parske la pèrsone lété pa la, lété an vakans. Mé la, li revien la, bin, mi pans, bin, mèm mi koné pa, an fin du moi, pétèt la semèn proshèn osi. Ah, é sa i pé alé vit konmsa, alor ? Oui, parske... Ah, kan ou désid in afèr, sé tout suit, ou ma romarké. Mé oui, parske li, du kou, kan, anfin, ma té sa tourné, li la di amoin, ébin, Emilia, nou la voulu éséyé mèm, in, avan li la parti, mé lété tro zis. Ouais, ouais. É konm le koup, mavé déza in koup osi, té déza pré pou tourné, mé apré, la dam lété pa bien. Èl lété pa bien, èl apèl amoin, èl di amoin, èl i pé pa, èl lé pa bien. Mi di, bin, lé bon, bin la, sa fé ke la kas tout. Apré, bon, bin, nou la, èl di amoin, bin, Emilia, mi gingn pi, mé èl la di, bin, alé. É la, li revien, bin la, mi pans ke la, li sera bon mintnan. Dakor, alor, é le tit de se morso-la, sé ? Mon pti, koman, Mon kaf adoré. Mon kaf adoré. Pa konm Mon pti kaf talèr avèk Misty, in. Non, sé Mon kaf adoré, sèl-la. Ah, sé Mon kaf adoré, Mon kaf adoré. Ouais, ouais. É i fé pans amoin in artis ke la sort in morso bien marshé, Mon kaf adoré. Koman i apèl ankor, li, Jay-Z, mé sé le frèr de Jay-Z, Meta. Meta. Ah, Meta. Meta la fé in morso, Mon kaf adoré. Mi pans ke ma antandi osi sa, Mon kaf adoré. In ? Ouais, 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 bien fonksioné se morso-la osi, in. Ah, bin, sèl-la, Mon kaf adoré, lé kan mèm bien osi. Ouais, mé la té shanté par in om, alor ke la, li shant par in fanm. Par in fanm. In ? Mi trouv myé k'in fanm kan li shant Mon kaf adoré. Ah bon ? Voilà. I reprézant pli bien, alor. Voilà. Ah, bin, sé bien, in. Exactement. Donk, nou nora la surpriz trè proshènman, dan kèlk zour, de voir se klip-la shé nou, sur Piment TV, in. Oui. É pi apré, sé lé jan ke la, fodré rogard sa sur Internet, par égzanp, zot i tap Emilia. Emilia. Emilia, in. Emilia. In, LIA a la fin. A la fin, apré, Mon kaf adoré. Mon kaf adoré. É pi apré, zot va trouvé. Voilà. É mi pans ke, konm ou i èm bien Facebook é tousa, sera distribué avèk tout bann kamarad ki va ansuit repartajé é tousa. Ah oui, oui, oui. Va fé le tour de La Rényon. Va mèm pétèt dépas in ti pé lé barièr de La Rényon. Ah bin, mi pans, in. Voilà. Mi pans. Exactement. Parske déza, mi lé kan mèm asé antouré, alor, voilà. Dakor, alor. Bon, bin, Emilia, nou kit la-dsi, Une vie gâchée, Une vie gâchée, le promié klip, an atandan lot, in. Oui. É pi apré, bin, nou di a la proshèn foi dan in nouvèl émision, non ? Oui, nou di a la proshèn foi dan in ot émision. Voilà, in, é donk konmsa, va fé repas ankor lé zot ke ma néna ankor dan la tèt osi. Dakor. Voilà. É bin, de tout fason, kan le proshin klip va sortir, é bin, ou poura èt l'artiste de la semaine avèk in nouvo klip, in. In ? Oui, avèk in nouvo klip, ma prézant amoin l'artiste de la semaine. Parske pou èt artiste de la semaine, i fo k'ou la fé in évènman, donk ou la sort in klip ou in album, in, é ansuit ou apèl anou in ti kou. Bon, sé vré ke dan lané, na rienk 53 semèn, donk nou pé pa fèr plis ke 53 artistes de la semaine dan lané. Oui, lé normal. Mé apré, sat la fine pasé, na in an de sa, bin, lané proshèn, i lès in pé la plas pou lé zot. Bin oui. É, oubien sinon, fo tout le moun i tourn in pé osi, voilà, fo pa toultan le mèm osi. Parske dé zartis isi a La Rényon, mi pans ke i doi èt a pé pré dépasé la bar de 500 artis isi, in. Ah oui, in, parske moin mèm, kan mi rogard défoi, mi di, ah, néna laba la fine sort dot, ah non, ankor dot laba, bin voilà. Ou na lé zartis lé trè koni, in, ou la koni dé jan konm Jean-Pierre Boyer, ah oui, sé in shantèr, néna omoin 37 an de karièr, sa. Ah oui, ouais, ouais, ouais. Mi pans ke oui, Misty osi, èl osi, la bien parti osi. É pi apré, ou na dot la in ti pé moin koni, mé sé jan-la, mé zot i vien osi, zot i vien osi dèrièr osi, parske lé jan i èm azot bien. Voilà, voilà. Moin mèm, mi èm azot. Moin lé shantèz déza, mé mi èm pa mal d'artis, in, ke vréman, zot shanson i fé plézir amoin. Mèm sak la sort Mamzèl la, la, mi voi pi son non la. Ah, mé li va rekonèt ali par kont, in. Li va rekonèt ali, in, néna in fiy dedan, é li shant Mamzèl, é li di, voilà, li lé amoureux de cette femme, voilà. Dakor. Voilà. É sa, sé bann morso i èm bien, bann jenn i sort, bann jenn shantèr. Ah oui, parske, oui, li lé pa jenn, li, mé li shant bien. Jenn shantèr. Li lé jenn shantèr. Jenn shantèr, mé li shant bien. Mé la, mi voi pi osi, la, mi voi pi ali, la. Lé pa grav, lé pa grav, lé pa grav. An tou ka, nou mèt tout de suit out morso, Une vie gâchée. Ok, sé bon. É bin, lé jan i vé ékouté kosa i di dedan, bin, zot i va ékout le klip, in. Va ékouté, zot va antann kosa i di. Zot va antann, in. Ouais, ouais. Lé bon, parske ou fine rakont anou out zistoir. Oui. In, nou sa pa rakonté ankor. Nou pé pi rakonté, lé bon la. Apré, bientôt, nou va rakont le kaf adoré. Voilà, nou va rakont le kaf adoré. Va sanz in pé. Fo pa toultan rovni su le mèm osi. Voilà. Ok, alor. ka. Mèrsi bien, Emilia. Ben oui, Jean-Claude, mi remèrsi aou. Dakor. Kom dabitid, ben, sé gras aou zordi si nou, nou grinp, koi. Voilà. Épi, ben voilà, mèm Richard osi, mi remèrsi ali osi. Ben, lékip. Dakor. Épi, mi fé in koukou touzour a ma maman, ke mi ador osi bokou. Mi fé in gro bizou. É osi, mi fé in bizou osi a la fami Éléonore, a la Montagne, tout la fami Éléonore, sak i rekoné amoin. Ke, ben, ke voilà, mi yèm azot bien osi. Sé dé pèrsone ke ma la koni étan kan moin té jenn, ousa moin té abit. Voilà, mi néna in ti, anfin, mi anvoy in ti koukou pou zot. Épi osi, mi fé in gro big up osi pou Piment TV. Dakor. É si néna dé jan la bezoin zoinn aou, i pé zoinn aou koman ? Si zot i vé zoinn amoin, ben, zot i zoinn amoin, kom ma lavé di azot dabitid, mon niméro de téléfone, sé le 06 92 07 11 07 21. Dakor, alor. Épi apré, na le Facebook. Le Facebook, sé Emilia oubien Émilie ? Non, sé Emilia. Emilia, hein ? Ou tap shantèz Emilia épi voi amoin. Dakor. Voilà. Bon, alor, OK. Alor, mèrsi bien. Ben oui, mèrsi aou mèm, Jean-Claude. Nou retrouv in proshèn foi dan in émision Clip pou zot, hein. É la, nou fini touzour avèk se morso-la, Une vie gâchée. Une vie gâchée, OK. OK, alé, bye bye. Bye bye. 45 an de mariaz, sis bo zanfan, té oir anou ansanm pou toultan. Mon vi la baskilé le zour mi la aprann èk mon sèr ou lété. Kosa la épasé ? Kèl manzé koson ant zot dé zot la fé ? Sirtou aou, mon ti sèr, é mon swadizan mari ke moin la touzour émé. Regrèt aou, plèr aou, mi anfou. Ou la blès amoin pandan dé zané. Pou ma pa i suisidé, mi la tro siporté. Zordi mi vé pi, mi préfèr alé. Regrèt aou, mé plèr aou, mi anfou. Ou la blès amoin pandan dé zané. Pou ma pa i suisidé, mi la tro siporté. Zordi mi vé pi, mi préfèr alé. Domann Bondié poukoué, kosa ke moin la fé pou moin mérit sa. Moin ke la touzour réspèkté la vi de fami é sak lé otour osi. Pardon, mon bann zanfan, mé lé vréman dézolé, mé mi pé pi siporté. Papa la tro dékoné. Mi vé tourn la paz, malgré mon az. Ça va bien ? Oui, ça va et toi ? Ouais, ça va. Sophie. Oui ? Ton mari, il est parti où ? Il est sorti. Sophie, il faut que je t'avoue quelque chose. Ton mari, il est parti avec ta sœur. Aou, mé plèr aou, mi anfou. Ou la blès amoin pandan dé zané. Pou ma pa i suisidé, mi la tro siporté. Zordi mi vé pi, mi préfèr alé.